осы жазда атаммен бірге өткізесің. Ол жақта не істейін? Не шет жоқ, не компьютер жоқ, ойлайтын бала да жоқ қой. Ат сыртқа шығарып, қазығына байлап су алып таста. Иттің тамағын бер, тауықтарға жем шаш, қораның астын тазалап таста. Мұның бәрін бір күнде жасауым керек пе? Түске дейін ғана. Бол, не тұрсың ақты? Ана тау жақта Сабе деген орман шығып тұрады. Малы көп. Не? Сендер кімсіңдер? Ана шалдың мылтығы бар ғой, байқадың ба? Байқадым. Байқадым, ауызбен сездім. Тоқта. Ne oldu?